Selamat ngalih hari serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 12 Jun 2021. Batang Berita. Penemuai rasmi Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ke Kapit kena Hari Empat tu tadi endang nitihka atur pengawa standard SOP Atur Mindah Betagang PKP ke benung dipejalaika. Kenu ku Komiti Penyangga Penusah Negeri Sarawak, JPBNS, nengah sebengkah penerang media Hari Lima, siku orang mansutka penemu nengah Facebook madahka penemu rasmi nya ngelanggar SOP lalu pekara nya kebendar enda betul. Nya alai penemuai enggau program enda lama ke digaga Datuk Patinggi Abang Zohari nya endang nitihka SOP sereta udah dikemendarka raban JPBNS. Laban ke nyadi pengiring rayat ke mereti, Kepala Menteri patut datai ngabas bagi menua Kapit beratika penyikap sida bejalaika program vaksinasi, pia mega beratika perengka guna dikena berubat ke bisi dia, nyengkaum sepital soldadu enggau kelai nyuaka piket barang pemakai ngagai rayat nengah pengari rayat di Kapit Town Square. Sebedau datai ba Kapit, Kepala Menteri bisi ngabas mengeri bukai nyengkaum Miri, Sibu enggau Bintulu ungkup tuju ke sebaka enggau ngabas palan meri vaksin PPV di Kuching nyadika kelai penyiru iya ngagai rayat enggau deka nemu penyadi ba sesebengkah endur. Ba penerang ke sebaka ungkup program ke diatur ba Kapit Town Square, penatai mensia mayuh ditatak lalu semina sida ke bisi dikangau enggau nitih atur SOP. Nangkan ke nya penerima bantu barang pemakai Sarawak Ku Sayang sehari nya megai iya nya diarika siku pengari Kaban Parlimen, enam Kaban Kunsil Negeri dun enggau empat tuai raban bansa ari menua Kapit. Sida ke datai mega diasuh beperesa pengangat tubuh enggau dipatau pegawai sereta staf ari Opis Menteri Pengerai. Bela bisi datai kaban komiti pengatur, raban pengelikun sereta raban media enggau orang periman ke bekaul. Pia mega orang ke nyempulang pejalai Kepala Menteri nyau laun ngetu merarau ketegal nitihka SOP. Berita udah tu. Perintah negeri deka berundingka perambu Sepital Lawas endur numbuhka 12 agi palan meri vaksin PPV tambah ba pelilih Lawas. Kena ku Sapit Kepala Menteri Sarawak Datuk Amar Awan Tengah Ali Hassan, raban sida enggau sekeda ejensi deka beratika silik perambu nya laban nya endang beguna amat ungkup ngelengkaska proses meri vaksin ngagai mensia mayuh di Lawas. Adun Bukit Sari nya mega madah PPV tu ila deka mendam dia aja. Saya telah pun menyarankan kepada mereka dan ini akan diperincikan lagi oleh pihak hospital bersama dengan jawatan kuasa bencana bahagian yang dipengerusikan oleh residen dan juga Jawatankuasa Bencana Daerah yang dipengerusikan oleh Tuan DO kita supaya memecahkan mana-mana tempat yang perlu kita tambah lagi pusat pemberian vaksin yang statik ini, yang statik supaya ianya mempermudahkan lagi, ya, mempermudahkan lagi untuk masyarakat kita mendapatkan vaksinasi ini. Datuk Amar Awang Tengah madah munyi nya ba aum pemberita pengudah taklimat ba Opis Pelilih Lawas kena Hari Lima. Dulu ari nya iya bisi ngabas PPV Lawas ba Institut Latihan Islam Malaysia, ILIM, Jakim Lawas begulai enggau Kaban Parlimen Lawas Datuk Henry Sum Agong. Udah nya Datuk Amar Awang Tengah madah pengawa meri vaksin ke mindah kin kitu mega deka dipejalai dikena nentuka mensia mayuh ba sitak menua pesisir di Lawas nadai tinggal nerima tuchuk vaksin. Saya juga telah pun minta kepada dalam mesyuarat ini supaya kita adakan mobile team, ya. Jadi kita kenal pasti kampung-kampung walaupun mungkin jumlah penduduk tidak ramai, tapi mereka ini terasing, so isolated. Jadi kita kena pergi ke tempat supaya mereka ini tidak akan tertinggal dalam program vaksinasi kita. Sebedau nya Datuk Amar Awang Tengah bisi nyuaka bantu 10 unit laptop ungkup PPV Lawas di ILIM. Udah nya Datuk Henry bisi meri dua iti kipas dikena ba PPV ke sama. Kelimpah ari nya, Datuk Amar Awang Tengah mega ngelalau semua tuai bilik KIR ba Lawas ke patut dibantu tang nadai nama ba ripih penerima bantu barang pemakai Sarawakku Sayang nyadi sida diasuh madahka nama diri ngagai opis pelilih tauka palan servis. Ku iya nya dikena nentuka rayat ke endang patut dibantu nerima bantu ke bisi disediaka perintah negeri. Kalau ada yang tertinggal, jadi mana-mana pihak ya, boleh mengemukakan lagi nama-nama mereka yang yang sepatutnya menerima tapi tercicir. Jadi kita nasihatkan mereka ini bagilah information ini dengan pejabat daerah ataupun dari pusat khidmat kita. InsyaAllah ya, kita akan cuba untuk mengagihkan bahan-bahan makanan ini supaya mereka yang benar-benar layak akan dapat dibantu ya, akan dapat dibantu. Ku iya urung 9,000 KIR di Dun Bukit Sari enggau bisi 6,000 KIR di Dun Ba'kelalan endang patut nerima bantu barang pemakai Sarawakku Sayang. Ku iya proses nyadung bantu benung dirumban lalu ditaga tembu disadung sehari tu. Datuk Amar Awang Tengah mega madah perintah negeri udah ngagih ke belanja 35.5 juta ringgit ungkup bantu barang pemakai dengan inisiatif dikumbai Bantu Khas Sarawakku Sayang BKSS 6.0. Jadi untuk seluruh negeri Sarawak ini, kerajaan negeri melalui BKSS 6.0 ini telah pun memperuntukkan jumlah 35.5 juta untuk agihan makanan ini dan ini tidak termasuk untuk kos pengangkutan. Kos pengangkutan akan kita biayai dan kita akan bayar terus berdasarkan kepada bil-bil yang diterima. Dulu ari nya Datuk Amar Awang Tengah bejadi ke kelai nyuak ke bantu barang pemakainya ba laman Hotel Sri Malaysia Lawas. Ba program ke sama ia mega bisi nyuak ke bantu laptop ngagai tiga iku nembiak B40 serta nyuak ke bantu ari Kunsil Pemansang Koridor Wilayah Recoda ngagai SK Terusan ti kala tasah ke Tegal Ampuh Bah. Bela bisi dikemendarka maya nya bantu khas ungkup raban ke tasah Ampuh Bah disuaka ngagai Chairman Komiti Penyaga Penusah Lawas ke mega Pegawai Pelilih Lawas Ladin Ato. Ngalih ngagai berita di Miri. Bisi 1,760 vaksin COVID-19 Sinovac udah dianjung ngagai empat buah klinik pengerai ba Menua Ulu di Miri. Menteri Berkuasa ba JPBB Miri Datuk Lee Kim Shin madah, empat klinik pengerai ke deka nerima vaksin tu ianya Klinik Pengerai Bario, Klinik Pengerai Mulu, Klinik Pengerai Long San enggau Klinik Pengerai Long Bedian. Pejabat Kesihatan bahagian Miri bersama dengan jawatan kuasa pengurusan bencana bahagian Miri, kita telah mengatur menghantar vaksin ke empat klinik di bahagian Miri di luar bandar, iaitu klinik di Bario, di Mulu, di Long San dan juga di Long Bedian. Sebanyak 1,760 dos vaksin antara begini. Datuk Lee madah munyi nya maya ngabas atur penyikap nganjung vaksin ba Padang Bilun Miri kena hari Lima. Pengawa nganjung vaksin ngagai menua ulu nya ngena bilun AW139-9M BOD dipenggi Raban Bomba enggau Penyah Penusah Malaysia serta mai dua iku staf ari Opis Pengerai bagi menua Miri. Kena hari 4 bagi menua Miri udah nerima 21,920 dos vaksin COVID-19 Sinovac. Datuk Lee mega madah ia udah madah ngagai ADUN enggau pegawai pelilih ba genap sitak. Mantu proses vaksinasyen kena Hari Enam. Pegawai-pegawai daerah berkenaan telah pun diminta untuk membantu dan menghubungi kampung-kampung berkenaan untuk datang vaksinasi. Mereka akan diberi jadualnya datang ke vaksinasi. Dan kita juga minta kerjasama juga ahli-ahli Dewan Undangan Negeri di kawasan berkenaan untuk juga membantu supaya kampung-kampung atau rumah panjang yang telah diberi jadual itu, mereka akan keluar untuk mendapat vaksinasi. Berebak enggau nya, Adun Senadin nya meri terima kasih ngagai Opis Bomba enggau Penyah Penusah Malaysia JBPM enggau Hornbill Skyways laban udah mantu nganjung vaksin COVID-19 ngagai 23 buah klinik pengerai ngagai sitak menua pesisir ba Sarawak. Di Sebuyau, palan meri vaksin PPV ungkup Dun Sebuyau dipelaba dibuka berengkah 14 nyentuk 18 Jun 2021 lalu penyampau orang datai nerima vaksin dipelaba ke manggai 600 iku dalam sehari. Komiti PPV Dun Sebuyau udah berjalai ke pengawak beripai nyikap PPV di Balai Raya Pemansang Sebuyau kemari. Antara agensi ke bisi ngambi bagi ba pengawak beripai tu tadi, Opis Pelilih Mit Sebuyau, Klinik Pengerai Sebuyau enggau Palan Servis Sebuyau. Tu mega dikena nentu ke PPV disikap menyana serta ngemujur ke pengawak meri vaksin ba sitak Sebuyau oleh diberjalai ke baka ke udah dilanggur. Nya alai rakyat mayuh diperansang ngeregister diri nerima vaksin cara manual ba Klinik Pengerai Sebuyau tauka ngena aplikasyen My Sejahtera. Ngelansa riput ninting hari COVID-19. Nitih ke penerang media di Bantai Komiti Penyangga Penusah Negeri Sarawak JPBNS kena hari 5. Bisi 8 kes baru berbadi nyawa ketegal kena rampit COVID-19, jadi bernegeri tu ngujung ke penyampau kes berbadi nyawa nakak tu nambah 342 iko. Nangkan kenya penyampau kes positif baru COVID-19 megak nambah ngagai 54,330 pengudah ngerikod ke 699 kes ditemu bab 30 pelilih. Nyadi tu rekod siliak kes baru positif nitih ke pelilih menua. Bak penerang ke sama JPBNS, megak madah ke empat kluster baru ditemu ianya Siti Kluster Kampung Kolong 2 di Kuching, tiga kluster di Tatau ianya kluster Pekan Tatau Baru, kluster Sungai Kakus enggau kluster Semanok. Kelimpah harinya dua bengkah endur udah diasuh berjalai ke PKPD ianya Kampung Baru Kota Semerahan berengkah 11 Jun nyentuk 24 Jun 2021 ditangkan Rumah Juliana Sungai Kabu, Sarikai berengkah 12 Jun nyentuk 28 Jun 2021. PKPD di Rumah Garai Sungai Minus, Jakar, Sarikai di Sambung Baru berengkah 15 nyentuk 17 Jun 2021. Tujuh lagi endur udah dikemaduk PKPD ianya Nakak tu dulu edisi ngalih hari bergulai ngaku Leticia Kila ngobala kru buletin. Berita kesil lagi tau dipedak dengan semua laman media UKAS yang kau buat portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.